Seigneur Tout-Puissant, notre Père Céleste. Nous venons devant toi en ce jour, les cœurs ouverts et les âmes chargées, portant en nous des blessures que nous ne savons pas toujours exprimer. Tu es le Dieu qui voit tout, qui connaît chaque larme versée, chaque mot qui a blessé, chaque silence qui a pesé lourdement sur nos âmes. Tu es le Dieu qui sonde les cœurs et les reins, celui qui comprend nos douleurs les plus profondes, même celles que nous avons essayé de cacher. Aujourd'hui, Seigneur, nous nous approchons de toi avec humilité, pour te remettre nos blessures relationnelles, ces cicatrices invisibles qui affectent nos vies, nos choix, nos émotions. Nous avons besoin de toi pour guérir, pour restaurer, pour nous apprendre à aimer à nouveau avec un cœur pur. Seigneur, nous savons que dans ce monde déchu, les relations humaines sont souvent marquées par la souffrance. Les incompréhensions, les trahisons, les abandons, les paroles dures et les gestes blessants ont parfois laissé en nous des plaies qui semblent impossibles à guérir. Mais nous croyons en ta puissance restauratrice, en ton amour qui guérit, en ta main qui relève. Comme il est écrit dans Psaume 147, 3, il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Seigneur, viens panser nos blessures, viens apaiser nos âmes troublées, viens nous restaurer afin que nous puissions avancer sans le poids du passé. Seigneur, nous te remettons toutes les blessures causées par les paroles. Ces mots durs, ces critiques, ces accusations qui ont marqué nos esprits et qui résonnent encore en nous. Ces mots qui nous ont fait douter de notre valeur, qui nous ont donné l'impression de ne pas être assez bons, assez aimés, assez importants. Seigneur, nous te demandons de purifier nos cœurs de toute amertume, de tout ressentiment. Nous voulons nous attacher à ta vérité et non aux mensonges que nous avons entendus. Comme il est écrit dans Proverbe 18h21, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue, quiconque l'aime en mangera les fruits. Seigneur, guéris-nous des paroles destructrices, et enseigne-nous à parler avec amour et sagesse, pour bâtir plutôt que détruire. Seigneur, nous te remettons aussi les blessures causées par la trahison. Lorsque ceux-en qui nous avions placé notre confiance nous ont tourné le dos, lorsque nous avons été abandonnés, rejetés, oubliés. Tu sais combien il est difficile de surmonter ces blessures, combien elles nous empêchent parfois de faire à nouveau confiance, combien elles nous font construire des murs autour de nos cœurs. Mais Seigneur, toi qui as été trahi par Judas, toi qui as été renié par Pierre, toi qui as été abandonné par tes disciples dans tes heures les plus sombres, tu comprends notre douleur. Tu n'es pas un Dieu lointain, mais un Dieu qui sait ce que signifie être blessé par ceux qu'on aime. Et pourtant, tu as pardonné. Seigneur, enseigne-nous à pardonner comme toi, à libérer nos cœurs de l'amertume, à ne pas laisser la trahison du passé nous empêcher d'aimer dans le présent. Comme il est écrit dans Éphésiens 4, 31-32, que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur, toute calomnie et toute espèce de méchanceté disparaissent du milieu de vous. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Seigneur, accorde-nous la force de pardonner, même lorsque c'est difficile. Seigneur, nous te prions pour les blessures causées par l'indifférence, par le rejet, par le manque d'amour. Combien d'entre nous ont souffert en silence, aspirant à une affection qui ne leur a pas été donnée, à une attention qui leur a manqué. Seigneur, rappelle-nous que nous sommes précieux à tes yeux, que même si les hommes nous rejettent, toi tu ne nous abandonneras jamais. Ésaïe 49, 15-16 déclare, une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allait? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Quand elle l'oublierait, moi je ne t'oublierai point. Voici, je t'ai gravé sur mes mains. Seigneur, que cette vérité nous remplisse, que nous trouvions en toi l'amour que nous avons cherché en vain auprès des hommes. Seigneur, nous te prions aussi pour les relations familiales brisées. Pour ces conflits entre parents et enfants, entre frères et sœurs, entre conjoints, entre proches qui ne se parlent plus. Seigneur, viens réconcilier ce qui est divisé, viens restaurer les liens qui ont été détruits par la colère, par la rancune, par l'incompréhension. Seigneur, que nous ayons le courage de faire le premier pas, de tendre la main, de rechercher la paix. Romains 12h18 nous enseigne, s'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Seigneur, donne-nous un cœur prêt à faire la paix, prêt à pardonner, prêt à reconstruire. Seigneur,
nous te prions pour ceux qui souffrent de solitude, pour ceux qui ont été blessés si profondément qu'ils se sont isolés, ne voulant plus prendre le risque d'aimer. Seigneur, visite ces cœurs, remplis-les de ton amour, envoie vers eux des personnes qui sauront les comprendre, les soutenir, leur redonner confiance. Seigneur, que personne ne se sente abandonné, que chacun puisse trouver une famille spirituelle, un lieu où il se sent aimé et accepté. Psaume 68, si nous dit, Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Seigneur, place sur notre chemin des relations qui nous édifient, qui nous encouragent, qui nous montrent ton amour. Seigneur, nous te prions pour la guérison intérieure, pour la restauration de notre capacité à aimer sans crainte. Trop souvent, nos blessures nous empêchent d'aimer librement, elles nous font craindre d'être rejetés à nouveau, elles nous poussent à nous refermer. Mais Seigneur, tu nous appelles à aimer sans retenue, à aimer comme toi. 1 Jean 4h18 nous rappelle, il n'y a point de crainte dans l'amour, mais l'amour parfait bannit la crainte. Seigneur, remplis-nous de ton amour parfait, afin que nous puissions aimer sans peur, sans retenue, avec un cœur pur et guéri. Seigneur, nous te remettons nos relations, nos blessures, nos craintes. Viens guérir ce qui est brisé, viens restaurer ce qui semble perdu, viens insuffler une nouvelle vie à nos liens avec les autres. Nous croyons que rien n'est impossible pour toi, que tu es le Dieu qui relève, qui restaure, qui fait toutes choses nouvelles. Seigneur, nous te faisons confiance, et nous te rendons gloire pour la guérison que tu es en train d'opérer en nous. Seigneur éternel, notre Père bien-aimé. Nous venons humblement devant toi, avec nos cœurs fatigués, nos âmes chargées et nos esprits en quête de paix. Toi seul es notre refuge dans les tempêtes de la vie, notre abri dans les moments de douleur, notre source intarissable de consolation et de restauration. Seigneur, nous nous tenons devant toi avec toutes nos blessures relationnelles, ces fardeaux invisibles qui pèsent sur nos vies et qui freinent notre marche avec toi et avec les autres. Père céleste, tu nous as créés pour l'amour, pour la communion, pour vivre en harmonie les uns avec les autres. Dès le commencement, tu as vu qu'il n'était pas bon que l'homme soit seul, et tu as placé en lui le besoin d'appartenir, d'être entouré, de donner et de recevoir de l'amour. Mais dans notre monde brisé par le péché, cet amour est souvent blessé, malmené, trahi, étouffé par la douleur et l'incompréhension. Seigneur, nous avons été blessés, et nous avons aussi, parfois, blessé les autres, volontairement ou involontairement. Aujourd'hui, nous venons te demander ta grâce, ta guérison, et ta restauration complète sur nos relations. Seigneur, nous te remettons d'abord les blessures causées par les paroles destructrices. Ces mots tranchants qui ont percé nos cœurs comme des flèches, ces critiques qui nous ont fait douter de notre valeur, ces jugements qui nous ont enfermés dans la peur ou le rejet. Seigneur, nous avons parfois cru aux mensonges des hommes plutôt qu'à ta vérité, nous avons laissé des paroles négatives modeler notre identité au lieu de nous enraciner dans ton amour parfait. Mais aujourd'hui, nous déclarons que nous voulons être restaurés. Comme il est écrit dans Proverbe 12h18, tel, qui parle légèrement, blesse comme un glaive, mais la langue des sages apporte la guérison. Seigneur, remplace en nous ces paroles de destruction par tes paroles de vie. Que nous puissions entendre et recevoir ce que tu dis de nous, que nous sommes tes enfants bien-aimés, choisis, précieux à tes yeux. Seigneur, nous te remettons aussi les blessures de la trahison, celles qui viennent de ceux en qui nous avions mis notre confiance. Ces amitiés brisées, ces promesses non tenues, ces abandons qui nous ont laissés seuls, démunis, remplis d'un vide douloureux. Seigneur, toi qui as été trahi par l'un de tes disciples, toi qui as connu la douleur de voir tes plus proches amis te tourner le dos dans l'épreuve, tu comprends notre peine. Mais tu nous as montré un chemin plus élevé, celui du pardon. Seigneur, apprends-nous à pardonner, même lorsque cela semble impossible. Aide-nous à libérer nos cœurs de l'amertume et du ressentiment. Comme il est écrit dans Colossiens 3h13, supportez-vous les uns les autres, et, si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement, de même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Seigneur, nous décidons de pardonner, non par nos propres forces, mais par ta grâce. Seigneur, nous te confions les blessures causées par le rejet. Combien d'entre nous ont été mis de côté, ignorés, laissés pour compte par ceux qu'ils aimaient? Combien ont grandi sans se sentir à leur place,
cherchant sans cesse une validation qu'ils n'ont jamais reçue? Seigneur, guéris ces blessures profondes. Rappelle-nous que nous ne sommes jamais rejetés par toi, que nous avons une place dans ton royaume, que nous sommes gravés sur tes mains. Ésaïe 49, 16 nous dit, « Voici, je t'ai gravé sur mes mains, tes murs sont toujours devant mes yeux. » Seigneur, donne-nous la force de ne plus chercher notre valeur dans l'approbation des hommes, mais dans ton amour inébranlable. Seigneur, nous te prions pour la guérison des relations familiales brisées. Les tensions entre parents et enfants, entre frères et sœurs, entre conjoints qui ne se comprennent plus. Seigneur, nous savons que la famille est précieuse à tes yeux, et nous te demandons d'y restaurer la paix. Là où il y a eu des blessures du passé, des malentendus non résolus, des disputes qui ont laissé des cicatrices, viens apporter ta réconciliation divine. Seigneur, que les cœurs endurcis s'ouvrent à nouveau, que la communication soit restaurée, que l'amour triomphe des différends. Psaume 133, 1 nous enseigne, voici, ô, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. Seigneur, rétablis cette douceur dans nos familles. Seigneur, nous te prions pour les relations amicales qui ont été brisées. Ces liens forts qui se sont étiolés, ces compagnonnages qui ont pris fin dans la douleur et l'incompréhension. Seigneur, nous t'apportons ces amitiés perdues et nous te demandons de guérir ce qui peut être restauré et de nous donner la paix là où il faut tourner la page. Aide-nous à aimer sans peur, à faire confiance sans crainte, à investir dans des amitiés solides et saines. Proverbe 17h17 nous rappelle, « L'ami aime en tout temps, et dans le malheur il se montre un frère. » Seigneur, place sur notre chemin des amitiés qui nous édifient, qui nous fortifient dans la foi et qui reflètent ton amour. Seigneur, nous te prions pour les couples, pour les relations conjugales éprouvées par les blessures du passé, par les non-dits, par la méfiance ou par les douleurs accumulées. Seigneur, restaure ces unions, renouvelle l'amour et la patience entre les époux. Aide-les à se pardonner mutuellement, à reconstruire la confiance et à marcher dans l'unité. Éphésiens 5h25 nous enseigne, « Marie, aimez vos femmes, comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. » Seigneur, que chaque mariage reflète cet amour sacrificiel et inébranlable. Seigneur, nous prions aussi pour l'unité au sein de ton Église. Combien de fois des blessures ont divisé ton peuple, combien de fois l'orgueil, l'incompréhension, ou le manque de pardon ont creusé des fossés entre frères et sœurs en Christ. Seigneur, nous voulons être unis, comme toi et le Père êtes un. Aide-nous à marcher dans l'amour, à privilégier la réconciliation plutôt que les querelles. Jean 13h35 nous dit, « À ceux-ci tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez de l'amour les uns pour les autres. » Seigneur, que cet amour soit notre témoignage vivant. Seigneur, nous te remettons toutes nos blessures relationnelles, nos peines, nos incompréhensions. Viens guérir, viens restaurer, viens transformer nos cœurs. Apprends-nous à aimer comme toi, à pardonner comme toi, à reconstruire ce qui a été brisé. Nous croyons que rien n'est impossible à toi et que ton amour est plus grand que toutes nos douleurs. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous te prions et nous t'adorons. Amen.